Solo Mateo, hacete por acá. ¿Tenés palillo? Ah, sí. A ver, comamos un poquito. Oye, bonicita. Oye, se siente rico. Mira, ya viste la estrella, ¿no? ¿Ah? ¿Ya viste la estrella? Allá está el lucero. ¿Sabes qué me estás recordando ahorita? Me traes recuerdos. Váyate, Bonnie. ¿Sabes qué me trae recuerdos? A mi cuñado José. ¿El qué, vos? ¿Es José? José Morales. ¿Qué te trae El recuerdos? cuñado. Que a él le encantaba hacer las fogatas. Ay, ya me cayó otra espiga. Orina de pájaro. Sí, el cuñado le encantaba el fogata. Las últimas navidades que tuvimos, hacíamos fogatas. Ah, sí. Las 3 navidades todavía no, ¿verdad? Toda manchada esta voz. Ahí la vamos a grabar. Dale, porque es cultura. Niña, cállese, niña. Niña. Princesita, cállese. ¡Ay, está la princesa! ¡Ay, está la princesa! Calma, vieja, le va a dar un paro cardíaco. Voy a traerlo. La princesita. Linda. Niña. Gorda. Gordita. Le va a dar un paro, gordita. Gordi, negrita. Dale la mano. Cuidado, hijo, no te haya alocado. No, niña. Cálmese vos. Jugar quieres. Te van a botar, hijo. Al juego, mira. Ay, ay, no, no. Además, para acá. Así en la llama o en la brasa. En la llama, Cuidado, hijo. Cuidado, no se vaya a quemar. A la parte de papá. Aquí a la parte de mamá. Sí, vamos a ver. Ah, suave. Se viene una brisita del ventilador. Gran calor entonces. No, pero bien rico se siente porque es el aire del ventilador. No puedo. Ya lo puedo calentar yo, Pérez. Yo puedo. Yo puedo. Vaya, no va a quemar. Papá. Vale. ¿Qué pasó? Cómalo, qué rico. Dáselo bien. Me trae el gorrito, papá. Bueno, no. ¿Está rico? Ah, qué rico. Está caliente. Ajá. Huele rico. Adelante, papá. Está bien de cerdo. Qué rico está. Más.
quiere la princesa. Juguetes quiere la princesa. Juguetes quiere. Juguetes quiere, princesa. Juguetes quiere. Así tiene que quedar quemado. Mira, porque me aguanta. No, Matías, no vas a comer. Una ¡Qué bolsa, caliente! con bolsa. Sí tienen que darle. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? El último. ¿Qué Dos, dio? póngale. Bonnie. No bate. ¿Qué cuarto? ¿Te gusta? Mati, rico. Matías, no agarré mucho. ¿Qué me gusta? Vale, están re ricos. ¡Ah, te me está dejando! ¡Bonnie, me está dejando solta! Mira, Matías, tienes que quedarme. Dale Que eso. no te quede quemado. No, porque la han metido tres. Vaya, ¿qué cosa más? Ya no más, Matías. La Bonnie quiere que quiera. Iba a tomar la Agua. Mira, Matías, anda. Atrás. Ya está la Sí. Ay, Sí, pues, ya. Mira, Matías, y vos has botado un marshmallow ahí, ¿ves? Ay, ay, ay. Estos que salieron, no se queman. Matías, ¿me traes agua, hijo? ¡Los peces me azotean! ¡Papá, los peces me azotean! Espérate un ratito. Relájate. ¿Los quieres a visitar? Ah, sí. ¿Sí? ¿Pasar si no quieres? Allá donde tu tío vamos a ir un rato. Bien. Buenas noches, vamos a ir. Qué calor. Reventemos, pues. Para yo lo pongo a tirar. No, porque le va a dar dolor de estómago y todavía hay que ir a visitar a la familia. Solo uno más y ya Le va a dar dolor de estómago. No, ya no. Voy a guardar esto. Guárdalo. traemos los cohetes. Tengo que rentarlo. De allá para acá lo vamos a rentar. ¿Oíste? Espérate. A ella los puentes de la calle la encuentro siempre. Vayan a la Bien. Tráeme ese volado. Primero. Solo ponemos la botella debajo. El debajo, para sacar. El debajo.
Lo que viene en la caja es la caja, este lo Ahorita vamos a celebrar. Ahí, vamos.